Hello dorok norok bahai tongbai ingke anarno kok kaisa sana thang tongo ingke norok ni thani da robar bopang rok tongona ingke norok o robar rok ra mani yagulo norok sidrok boyena norok sit boy mani yagulo o sidrok hamia ongoi phena kaisa phutijak kaisa mereng marang muti ongona ingke norok no obono tui anarno kok kaisa sana thang tongo ingke norok o robar sipna sep mani yagulo tui kosoro di ingke abna rubber sheet kisino 3 din moto satungo pran tongdi satungo pran mani yagulo abna tai satungda prandi abna tinnogo prane tondi ingke tinnogo pranai tonmani yagulo abo kaham ongoi phine ingke narona ang o rubber no phulungna thangoi tongo naro naisitongdi ebo khai ang narokno samani ebo khai 3-4 din satungo romani yagulo ebo kai nogo dai tongka tin nogo ebo kai tin nok borongni storeroom ta ingke ebno 3-4 din ebo kai tinini mangke norok abno 3-4 din satungo pranai ke tai sengke tin nogo pranai rekhai norok abno tai satungo tardi ingke ebo kai 2-3 din masajak no satung ke ebo ke tabo tin nogo direct no ingke ebo 1 week tongke ebo kahma ongoi phine kono mereng murung ongya ingke angkai o rubber factory tongo ingke ebo ke processing khaijak nai ta chini ebo ke processing ongo ingke norok mutai khaidi ingke mutai khai norok phrandi ingke norok tai kono problem onglak ke norok ni sheet kahma ongoi phine iko norok nugui mankha ebo kono ongjaya ebo kahma ongoi phike iko kono ongjaya kahma ebo ongjak ebo romani balokha ebo ingke ebo kai khana sani rok tiklai jak nai ta iko ke ang tino nogo habbai jago ingke habmani balokai ro ingke norok no aswngna koinai norok bo mutui rok khaidi ke norok phalna bai ke norok tang o dogan malik no tangai hai ni samani sai mutai khaidi ta ani elaka basiro no samani aswngna ingke chini o elaka to red kaham no ingke tabuk to 210 taka choli tongo sheet kaham ke 210 taka o mutai sheet bithi kai 195 taka choli tongo ingke sabni ayang aswk sheet dam ongoi tong ke comment kai sari ingke norok no koimung aswngno norok bo mutai khaidi norok ni thani rubber bopang rok tongo sini to kuno koroi ang buini thani kam rok khai chana nangota ingke ani rubber rok kuno koroi norok ni tongmaba norok no khaidi ni sata ani elaka basirok je nungnai borok rok bo khaidi norok ni bai bo kaham ingke aswngna koimung norok no video ro chajak ke like share khairidi hambai।